Obwansu Gusii. Biamana omwanchwa omo ligereria na ndetigango sogerie abwe sole na bakobolinga onye omonguru okolendire nchondendire kurutoka tiganete echuma ya eta na ndenya sae otereri bagandirigia kobanaye litukiriga lero kwetera Ndizi TV Obwansu Gusii kiagera gaiga no tokono tukimanyite no konyoroko kigwa ogosemigwa na boigo no kumanyukerere gagaito nantwe Ndizi TV Obwansu Gusii ora sembe Oborema ase Obogima ase Obogima mwancho murigeria no murure kugotira kirenga ki nebiro nebigalia lero tole nekirenga yo goseme okumanyia na okugokia na okumanyia mange osimake alia arengete abantu ba minto abali amo no Oborema twachakire tonyorira asini mwancho omurigeria sengenchonga kiaralende ngote abarenga nchirateri gote bimonto nabakonyora gento kemogiachire kurwana alia kolende abasori batebanga heri nusu ya shari kuliko shari kamili na abande batebanga better later than never omwanchuone nyora ngana bokotonyora gwetera social media pages chito chospi Facebook page ito Ndizi TV News Digital na waigo YouTube Ndizi TV News na waigo website ito www.ndizitv.net ototwiti @ndizitv_news abigo twakire simi enoti sana ibere kianda ibere emo kianda ibere isato inye buna botambe nchino murario brother power Jared Wilberforce na bunere botambe gongo twara abageni tokugamba twaitengambo twaliembaka ligoro yamangana arengete abaminto abali no Oborema chinse murengambo ato mwancho murigeria igombo atense melio mugano sokoro yane ngatwara engambo ya itenkongu korugabo nkorere engana entwani ase Oborema ngore tomugeni atokwani kera tokwande otebirie lieta ngotebi mugano mbwato mwino sokoro korugabo togende engambo yetu kuri rero basi bono no monguru toseriye gwikira omwaelio karibu baba mbiyore mbea muno ase kwarumbiere biere pi karibu ga Ndizi TV asante sana nero Obwansu Gusii asante marieta ona kibaho koroka omwancho muri omutegereria na ndo murigereria nchengro kwa Miriam Kemunto nyang'au nyang'au ngai kwa Miriam igonkorwa ensemo ya Nyamira County ase kinyorukia nyabite abuno enka yane waterera bugo nda abantu akamugano karaga sokoro kanyerere idakeyemo tokoirana twenderere umugano sokoro yane umwanchwa omorigeria ngakiyemo sokoro yana gante biga yara utangoli babange sire koseta tange sire eindogo kwa kombarage kamboli yarango urana teba utangoli babange sire ogokwa kombarage bas kante biara kugukina kamuko nyoma anchawe boli bai mugako yo munarenge no monginoye babwato mwana yo mumuro yo gakina bakamuire sukuru agasoma bakamwakire getata getebuno mwana omoke yara mumuro yo kai kabo monto monene iga konyole mirimo yarenge menene okobeta gitari nero munye gitari yaro mumuro yo gochoko nyoma kuruge sakutowe kaine basi bono ko bagendrete komenya bataranyora no nyenga chuchukamo umongina nero tigare konyo muga konyarira ko bogo twekamo mongino yakaboko batarira ogochio nako bakwani anda umurugio yo bwo mumuro wayeta imwigwerete bya ogoso akona korwa kwe murungania ngomongina agocho na gotochanga mongina agocho na gotokolia mangana basi umongina agachakanya ole nkwane ngakie yemo mongina agekoro murwaire okurangiri mumuro waye nganchonkonya minyoki nyegetali nendundie yao nererori basi bono ko balenchera no mo rugio bwo mumuro ogoswane rosire to mongina kwe kanchero ko batebingulira matunda alia basi mongina kugura matunda kagura matunda ogo ikero lime ogosoka no goturunganie gwake liagwe limo otebe mumuro waye tata terniero linchorere mumuro mochorere gwake liagwe limo otebe murugio ye baba nchorere pamochorere
Egocha wekense mele amo mokungu oli mosubati oli murugi bwo muroyo gwake ndundi ngakarate neni abwo bagoteni no mote ibono ndoche iga omongino to chandire babe na matunda ayaye tuguta matunda aya togo ikanjira tugura mao bas mongina gateba kara kirerabu dimiero como te ibaba baba naye no gotombwe kani onyendiria oyo bono gwetogeriko bomugako nari kumutiga nga bono nchandire mono angatayo kiagera buna namolera namoemete kamwira nyagitari ngakiendo nchanda kombe gete ndagera liko oli okwagura ogochigosa ya maboko esugulimi oroche na yete murigererie korugoro pakanse ngakiende oli okwagura so achombe nyaro oli ase chibunda unagwate banga matunda tugutwe onyente bangunchandire mono tigantugute eindengi boromo wao baba ango ikwale gotwara omugaka kabo molemereria igate mbagerie kababa lemereria musubati olia akasabo kwabira mmurolia kalera mono akanyoranga kumbanda ngina tali komuchanda sokora gante biyara kina kole no bongai mugano sokoro yane ayo mabweka abika bokenya mwancho murigeria ekoro ku Ndizi TV wansugu mu Gusii asembeo no murule koro nga Oborema ase Obogima mbwate omugeni Miriam Kemunto korwa Nyamira oyo togo chikwana nere mangana make iguru ya mangana alingete Oborema Miriam Kemunto nyanga wante bano koro na bonkuru wante banga yenka Nyamira bono asogwenge Miriam ningo Miriam no yomo akorwa se familia bana akorwa so mongina no mugaka yo koroku mugaka koroku ni Wilson nyanga uchuma no monginoro ku alsibo chabere nyanga enka wose seito igere Nyamira County Nyavite village wose kenyoro kia Nyavite ali tudubali mate ayanga na Equity esa bote kabera ya Equity kale nero bono bana squeeze njaruoro squeeze turangane kanisa kete kurukwa there is a charge okay sawa tandira ya borda de ando sino mono bono then Miriam bono nche Miriam wondo yo gatatu ase nyumba yaito osa se familia yaito omongino Wilson no omugako Wilson no mongnalis mbaza senete kuna abana batano gatoka nanga nchino yo gatatu no wato Oborema ande mbale makio gwate nimbwato Oborema ombwato Oborema bo visually impaired o tarora buya na ende tarinche bweka mubwate ase familia ito ndo babwate abana batatu mole ba mino mutaikorra mwensi taikorra twins and tai ntutueka tato mintone taikorra bia nigo bono itizane ekindege tokiororeri okay watanga utatete banga nororeri in fact ngento kyagertenga koliye Miriam Kemunto nyangau egento kyagerte ngakoliya na singincho muganonga abantu mbale bakorora egento nabere nkurwani mono sana utoke tokurana na Ndizi TV wetero mu rubigano go chenche perception no go chenche kerengere ky'abantu nga Oborema no borogi Oborema na maragererio Oborema engineer Gusii bakoraki bakulira bono ekere kiranga mino ino muri abantu tutebe generally bone muri abantu bane tato mino no yomo plus abana ba mino babere amonaye igomba tato Miriam amono Oborema obo ngango mugano obwe somo yawo na wekira bono iganki okora okay tianko in megake nimandara ko iguru somo yana wekira bono igankinde tianko ile background ye family biya Oborema obu na kibore Oborema obu borwete korwase ase ba so baba oyore mama mu abotata bono te bama gukoro iga ndukira bandike Gusii kiere ego magukoro so magukoro nero bwato Oborema obu ibanyore tumwabo mu muroyo mu no mwise koyomo egatoka nanga bano mama omwise koyo yore mama mwabo baba yore Pande ngora, ole mamu mwabo? Baba. Mamu mwabo nyagokoro. Oyi nyagokororia, te mama gokororia. Magokororia. Magokororia na bwato Oborema obu.
Naende bona sabana bae bari anyorete akanyora baba kabwato Oborema obo. Ma nyokoro bono boronge. Bona ba enya bona baba. Ma ukoro da ke tora anda garate baba yesi ria rero. Tora ma ukoro ngora he. And then bona baba nere bona akamya gucha akanyora abana. Actually bona nigachi ante chi ane chiro roibere echibwato Oborema obo. Ratiga. Igo toiba anje manyete nganta to mino na ye na your sisters na brother. Yeah. Nanda ba chianti chia on chiro na robwato Oborema obo. Ibere. Amo na tata. Nanda bona Oborema oyo abande babire bagusira actually mbabwate Oborema obo. Bona Oborema oyo nandi mbabwate Oborema obo. Igo bali moyo bono botikare bwato Oborema ba mabota mino now. Yeto tugo taimo muligeli tonkelinga Oborema mbole bogocha asingincho bura soro leli orugo. Igo ngase na leru achakirete ko chakira nyogokororia rugacha gocha asinyogokoro rugacha gocha stato mino amona ba nyokomoke abo bale chianti chia otogote basomonwa a wikenya muliro. Bono Miriam ngerese sori gwachaka obale mubeka mu Koiborwa nkomanya ole ngana ole marete gose mo bogocha ba osabe buli baino nkomanya bale ngana nyolero umwana ole marete gose agocho na kumanya kalengo umwana oyo no maremaro. Okay. Gose ngorwara kware ngegati akomanya kale maranga kibware gocha. No, actually ekero kwanyoriru nchebono tigango through experience kya na nchini mbwato umwana ombwekaine. My first born gambwekaine. Ego bono tigango through experience kirikiane kyara babuti kunyana komanya na kibabire bako bakumanya. Nchebono kero nanyora to umwana oyo ne first born kya ne nambwekaine na manyete. Lakini bono ababande mba manyete my sisters mne sister no ko oyinkubuga ere mbiyare nkororale. Bono naye nyarete gakumanya kegera ntete umwana yako bwekaine. Bono ngasiyu kumanya nkigiye ko garaga ntebe umwana yako bwekaine. Bono after some 3 weeks no ikaera around 3 months. Njenga muira nyegetari rende. Kawaida tu abana basote ko ntebe ya ntonkira seri sori umwana ona kyako korariga. Abana chikaze nchia yenyi barobaro bari buya. Bono kero na endanga muira nyegetari bagante yayo umwana na bato muchando na wate cataracts. Cataracts ya abere ke gotoka saba na amindo twensi oyo mane no taikorobia na inche no mumuro minto yo kombwati. Ndo abere to akora operation kabere bosongo to akora urimo and then tukairusa batia tukakore ruororo bono. So ekibono cataracts nekige go sikia tu ya tukasa maisaito. Nekinde gento ge komera iga ke kunya go expand ge kuna kogaria. Kenya ko gutuba kabisa to kuna korora bono. Unless kwagenda kwana choa kerusiwa kwa mana ko at least ya kerende nyoto ko babuyepi lakini nabo kunyara ko tacha kororanga yoko genda guchi no bwata so kororera amache kero mutako ire nendagere town yaria bono bono wikira bu abuno na sito kumanyira nje bono ndo bono actually abuno na manyirite nga umwana ole na bwato Oborema obu ngamuira nyegetari so bono when you want to identify kiro kumanya umuntu na bwato Oborema obu eri sori yango nyori konyegera ndiri gotene na bunda bantu bando kurikire ligosengo chiyo kobe osokorio liasko guchio endorero yasko guchio endorero kunya gotenga mune liri umwana anyori ruga neba after 1 day squeeze umwana oramukiri liri aramukiri kana kunya kumenya immediately ngana bwato Oborema obu eli sori eli kunya konyegera ndiri gotene na ndiri komogia ndiri gosuka guchige kobe ali risku guchi ali kunya konyegera ndonsi. Ono Miriam asante se highlight ye yugwato ire nga cataracts mono igere esororeria amate ntate koligeria no kurusia kerengeria abantu bwate ngomuntu gakwale mara ayebono umuntu akoreteki uragiririe ngoja tora se kerengeria kelinga nande bona bale marete na ubatigarete bale moyo ase nyumba yabo tato mino umwaka Wilson nyanga auto tebe. Yes. Miriam no te wango mugano ngaki ekro kwa kinai bono na Miriam wache konyoranga tokoletiki tolikorora na bande ayo kale ngora sabul mate korora pate ambata tumore indo yo kabere igo monene na rogo tanganire to taikorora ya wa first born yo taikorora first born taikorora alafu aye and then your brother who is your last born now ayo monyene Miriam yes ndi gwasete gwa accept ko se ko gwanchira nanga engane yebono na berega njetindi karati nga antoli korora njetindi korora actually abanchwa engane yene ngongwe go chayara abake and at first bone kerongo kina igona kinete I'm from a very humble family ntaka bono ayeke tukairwe primary school yure Nyamira primary kwenye tutara iri wasito bwene tekobera
aiga Nyamira primary no twasomete kirasi ya yemo gochakera nursery tomocha kirasi ya yemo kirasi ibere ngamana kurusiwo aiga bono nyuma ntararusiwa kirasi ya yemo na nursery nkogande narenge kirasi imene karansa nabe kwaro mutwe lakini bono liringorigereria bari marumba understand it my problem igomba manyete buya lakini bona abana kwanyora challenges kuri basabana liringori gotema kurigereria gitabu kabisa nkerore abana bali bachaka keriso bataka kusongerera and baka bako nickname I was nicknamed Keriso so eskuru abuna gachira kwa Keriso so I was liringo to Keriso I feel bad you feel down let in the yeah bono mpaka naso akorengereri why ngiye ko garanje kuri kubono Keriso batanga ikabono ngakira bono ngikira ngika ngikira class 1 abali mbagasoa olio gondama abali mbasoa ko mukora kumuturete bono ngasoa kole make lakini ngasoa kwebuli nakibono yaba kororora akaria inchenda likorororo liswali eli kabali gonjanda sana oro limbo ndore na mwese ko minto yinko bwatiera kororare katoko ndaro chiga minto yere getundu gutiri mukoro chororare getongo neke ngumbura bakorore kero chigari chigoita ewe ke ngumbu kya nyamo kenye oro kero to gutiri mukai gari ngoitere amaya gonte abeote gari echa ya itire oro chenga chigotuma maiso mtigari bagari sini nindigere lindore gari eyu ndore gari echa itinyeroji oro iso na muri tine limo na ye ndakiba ndo gokora kwaro le gari keregwe so sister antangira ndere tiswali elio bra daratu akidi akara pose for a while ndo kuligiri chivo ate wono bre na jina ligere tunari na yerora isa ngakira kumbe atari ko reti gari pata akacha kote imamanga na bonini Nakira barora njenda likorora so ikiye karere kadanga lakini ndecha ngaikonda so I was wondering takiba do chendeiga abandi baro bakorora mudo tebegende keri ajitingiroji wono ngabanga njanga feel ne class 2 ngafeel ngabado nde Nyamira primary my sister no mandare class 7 same school the same school na my brother you sister kwanza ninga mutakete kia na ro yone ungo anda baka gachikolikie gasi kata ngai ali ba como lina na tuere sere ngatarora kia kwanda chikolikie gasi warabu so na my brother unda sariale wono ntro tu arengerende maji kabono ngasoko rengereri bono nkinche bono mugima kiyo bono ndikana inche bono inda maitenga nanche ka ano je kaso cha korora chigari je chae cha korora binto cha korora tambi ako bono matinde imanya ore ngamera weka ono basade nali principal angere tata ba to ile school yete to ponete yuke the kibos school for the blind boss school for the blind that's in 202 mutenyo kabere torete tamu to chite tamu kati na kero tu ikororo iga abari mbali bagatwari kandi no bwanjanye mo ni chole ngoro ko Mr. To no mwana bo Madam Grace na Madam Karen na Madam Caroline bakahangana no bwanjanye emurito school mwes the three of you go same mwere tukando kando oto ile tu twensirimo litukelimo familia ya moya abantu batatu batayikorora bakobirwo chikibos yeah aha kero tu ikabari mbali bagateba hata waiso ndi mwana tanyone mattress angie bati garaga mugende munya kwibanga magana ndi school fees onde gatoka no twaende ne uniform ne tore ndo kuritikende tukaira niwa tukachiku mutinyu kabere ndo etanye toirane ona nadi toirane te lakini lene because twarenge from a very humble background some church members imba supported with mattresses na few things tukagende school pone ganga yole Miriam Moniga currently on the county government ya Nyamira ngokora ne department ya lands, housing, physical planning and urban development. Fandre na masoma obono karati ka bana bamino ekiagera sejane gari chiko na kwenda bwango mwancho muligeria ekoro ku Ndizi TV owansu bomogosi omurobelio rasembeo okoro kunga Oborema ase Obogima asende na Miriam Kemunto nyangau to endrete kwerera makeganga yo murobelio mwancho muligeria no go chenchia no kolengeri gwitunga abantu baitu mbanyare go change ligereria ene family yo mugaka otali korora obwata abana batatu batali korora
ena mo polisi swali yomo deliberately yagero ngana ki nga pamoja na mangana yonsi pio tebringe familia yabo yaringe ntaka abwese baro tekagete nali yaringe bono nyakagora physical planning teko bantaka bono munenga ki yako liki unenga ki yaka beire mbakonyole ya onchole iri ekirenga yito mwancho muligeria no go chenchia abantu tosakororo bole mobo nenchire ngao kubwo toboroche korumaega gosebuna chisokoro chito chiakinete chimanyete Oborema nabo gotekera gwetera social media pages just be Facebook yeto igere Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News nabo igo website yeto www.ndizitv.net nabo igo ototweet Ndizi TV News enamba yesimi enotisa nebere kyanda ibere eyemo kyanda ibere isato inye ndena Miriam Kemunto nyang'au oenderete gotwerera amang'ana kibarobwo gosenga kiere anyarire koba ogokopu no Oborema okomenya no Oborema wikira osomire ochire okoze department ya physical plan physical plan lands housing physical planning and urban development. Okay. Miriam. Yes. Bono gwasoire kibosiga. Yeah. Ayebuna Miriam turatiga abana abande ba mino. Yes. Nkikware migano yale gochagatia ngakigo komeki of mwana mwana kero wakinde kwa bero monto mwana lero mato baso kubo chaka gocha and there's a challenge you having most of our ladies who accepting ambali ko karaki mbali korra gosena bale marubale ayenga kiko yale ko place challenges ekabirechi. Okay, something njebona kiona igete se skuru na igete nkarema because na igete nkanyora bande mbaro bono bare totally blind bare batayikorora pi njebone gatoka na mna ochimbi yandake bano koza korora mabira nainde. So no, I felt enough na ende bono nkaranga mbiyandake by the way and then I found abantu chi albinism in my life ko yatinda manyanga aba mesota nero wana tumeka badalme abantu bwato bali mabweri sangwa yes tebe mesota ngo kubwatule wone kirona abanyorororo na barbunga nyamba bwa the challenges cyabo ngaroranga bona nde nababuye bano mono ko babu wono ngasaba gutwara courage nandege tukeka timono ngatwara Oborema bulia gosenge yancha no bwancha ni kurwa saba ali mubane uchakira head teacher mbako mwalimu omoke mbako uli gutulinda ali story ile tariko ngya usmada bono bwancha ni bulia ekagira na nchenga baswa we identify nga kumbe no montonde nande kumbe no yo manande kumbe nimbwa taba minto na nje bambwekaine. So I felt proud nande ngasoma actually nasomete nande I was very bright nilisoma vizuri sana abalimu bakanganja mpaka ngakora class 8 nande bakangangera the same school ngakora form 4 from Kibos Special Secondary School. Na Miriam ni maetenga na bora betomanya nyendiri kwarenge yo asistorio monene kware gocha komanyeri gosonye ndina konyora mongino mino abalo cha kungera liswakira rangira ndi yayo nye kwali gwete mongino nyi omino kerago soka gocha mochiyo yo I suspecting atato mino tayale na bato mochando yo muna mokona gokina ngwika yarenge kwenye kugamba n'abantu bande y'abantu binganje igete mama gataka kuanga tata ikiagara rorirwa bondo bwati bantu bari marite bono no rorirwa tata ostata gataka kuanga mama inubonoga muri barenga batatu omugano oyo bwenspi igorwete kurense moyo mwaka hasta iyo okunense moyo mungina kende nkire kwarochege koleta buno mufarakano gatiga asengenje bari magati yo mungino mino maybe na tatu ndego ikaro chikero nilio ngaki what was your religious background nakimwarenge semo yo kwigina semo ye kanisa kera no mujando mongo go chiobera onyara bantu batabwati bataramanya amangana ye dini basumbuana sana. Okay, first tianza kira semo ye dini tata igarengo umuntu bwikanisa sana kurukale mbaka narengo umurandi bwe bitabu bona agotire chingu cya moherere kirenta agotamono bado strong yari bone kirarengo umurandi we bitabu nana gotana qualified gotegera gokiniga agotaliyoria kikaro bono narengo umurandi we bitabu akatalire kirasi atambe sama iko namanya ini nabarandi abange mbamo manyete bono igarigerete we story bune manyete igasiganere tu mama kiagera era manyete arenge tayari ko nyoma mbaka akaba over age kiagero le tata bonige myaka bwate na natongana to kumanya gose nabana baye tori gorabwe nabwata abana banene gutubo
Yes. Bono abete for long barendo kare ko boli ne anko ya ne ra ri ndubi. Abaga tebe bono na kirendo mwana yo mintago chakoba. Bakamusiganira mama. Nyoe abate ndubi ne ro chiete mbaka soba mama ko moyi kurwo. Nketare ko nyomera moko iwa ese nginjo gotarra go sesa uri oborandi. Mutamo mutako manganje bono no murandi bono tindi koli nyama onye ne kirandi. Okay, tindi ko nyoma. I think ndatare ko nyomera is because of poverty. Senginjo butaka. Oma yetekero bwato Oborema na ndo butaka borororo mondo ta kugwanjara isi obuno Oborema arakabiri bonde mbakiga cha wikira rende bakarigitio omungina karigitio mbe chiaya ateba yaya murendero omungina oyoro rokorora nero ramokonya kero bagendere bakakora butuki bona wine kanisa ekanisa yare okora butuki gatatero murandi webitabu na mama nere bono so bo baringa bakatholik lakini mumuru mwabo male no kurukuonyanja ikagachire sidiye bono nere no akinire to mumuru mwabo obwali one kira kinire to mumuru mwabo nyanja ikabidi nere agasoe sidiye mama even though mwabo kare mokadori story is very interesting. I blame time ekera soe sidiye bono ba nere agasoa na so de murandi webitabu Onyancha? No, my mom. Your mom? Nera kaso murandi webitabu. Yuko bono in one world the other ngomiti ba renge na my dad. Bono nekira cha kotebi kunga bono na etake toka ndo chia. Actually na bwato mwalimu tatako munyoma bono igoro mwalimu ritayire. That teacher anganero munyoma mete. Lakini bono bakamuconvince, bakamukwonde bono bamukwonirete. Bakamubeke box. Nera ganja. Akatebi kwa tigache. Na ndima anko ya no yoro nyanja akamo promise le yanda gari aline para ngichenko agachire tinga mwa kurenya korororo na yenko ile school he qualified that time anyonete my mom na so meta akora form 4 anyonete D+. So D+ by that time ya renge a big grade. So akamotebi ayenda ali mekero mwa ko tinga anagosiali ne tauni ayenko ile sukuru obo munyegetari wono all of us akakokore nyangi mama masoka tele nyangi yes kira kore nyangi gocho muchori akaicharende. I wish your mom was there so your daddy moboli amaboli ando koletaga kenda ko moboli keretaga itaba omuntu taikorra one kitongira niliaye One from there all of a sudden my uncle yorenge breadwinner to a family ya mama agasira ngo ino story yango ngari mba bantama ngema yamaeta itutubo besana onyancho onyancho itatu ne chikura I think it was from my story gari there is a man wage tweme Somali ali kaleige kero turabana yes esani tata kabugiri ali ngo mugako yale ko yanda bwate duka kanyona abantu bakamurangeri bakamu actually it was killed on broad daylight Bono akakua ataraika okorera mama. That is your uncle? Yeah, that's my uncle. Okay, matendero gwande na yoka bonyo koroma severete. Bono wekera burende tokatuka no toro muchi. Mama linda gaswa Koiborwa mna so de Koiborwa. Kanyore monto motangere taikorora. Ndari korora. Lakini rende my mom I can say my mom alikuwa na roho nzuri na rengi wood hearted. Kiera tatu chaitinga na kitu taikorora ndabato kineti. Only that part of the family members ko so mama barenge sama como discourage ngata to ile school. I cannot mention them but imbarengo it happens. Bore kama como discourage nkiyo kutyo cyandika na eme ukeye bano so mi bali buya. But now only to say that omoko you one of the omoko there about the go breadwinner say family there only kune government ande mutangire kune government ko chaka yonguru asaba chokoro bonsi pinyo na bana mwa tata oduta yonya kune government. But even your sister is doing well in business. Yes, my sister also is doing very well in business. Na mole de kali newspaper vendor Nyamira Gali. Yes. Na mole de akoni chima Nyamira Gali. Guys, you are doing well. Yeah. And my brother also is doing well. Nairobi are, Barua biae. So in discouragement ina begocha either omoiboli yasi ko ba week na bako follow na ende na me akolete damage yese familia yae. Oso gusali ko yese familia yae. Oya ndita ata na mama bayiweta magana yo. Mama bayiweta magana ya bana bamwabo. Otherwise yanga mtu achite konyora knowledge. Mtu achite konyora bosemi westo manyenga ndo to some to manyenga somo ningi. Angana watu amenete nkaligo to bego and we
tobe busai Miriam ngwate banga no bwato omwana okubika ine that makes omo ligereri goligaiga okorokunga sheba kerubo pick uniform akubolinga onore people ni the people ni the married umusacho onkororali no mo engineer ande nkororali ande ngora musacho no mo engineer okay sawa umo igule sheba kerubo mwako Miriam no mo engineer na Miriam no ale land sigose ninkiate bintu biri bitamba eresa gali tati kwere koro kunga Ndizi TV obwansu bommo Gusii omwanchwa omo liga ngayeto buna botambe no okia gogosemia na gokomanyia boigo inyoranga na bogotonyora gwetera social media pages CHFP Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News a website ito www.ndizitv.net na boigo otwakire simi enotisa nebere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye enotisa nebere kianda ibere eyemo kianda ibere isato inye atuditi at Ndizi TV sori mo tinga ibere bikomnyoka galia bikomnyoka ndoche Miriam abantu mbale barayigunga minu muri batatu mota ikorora usibane use familia yo ebwata abana batari gokaraki nande bono yabire faninga okorora ngoro liro ndokoreteki ndogendrete kegera boro paka abana babacho koro pakoyo ngwate abana koreteki ndabari pakoyo ngwate abana arororo inki ntayete bono te kichinga ki okwanira mu Gusii oligerete Ndizi TV ngana ki abale mamboro obugocha buno borwaire no bale mamboro obono obugocha bole genetical togoteba gose bole hereditary gose borase oroleria omuntu nakalisi kogalia otagete konyoma osotate konyoma lakini otebunge history yo familia yo ebabwata abantu bakorete ngaki bataikora kanywe kira sokote banga naye muntu taikora nere breadwinner chakirango gabwo osemi mu Gusii a change perception. Okay, umonchwa umutegereria na ndo umoncho murigereria wona singa kechi nechengo ndaga ningo semienga ngote batora se kinyamulirunga disability is not inability kero mondatu waro bolema igotema nishitinga tari kwita kwinyara usite kuimanya omwana oli omorema nabange ondebwe mwana oli orebuya in that kero compare with my family boniga okay my sister won't seem to be atomanyete twensi but ye kero mochando tokira ria start usas mama usas any of my sisters umuntu atangana korengere mutangana ningo Miriam oyo rongo obwato Oborema aya gosarengererie my brother oyo nero obwato Oborema igo taringa Oborema buri bugane Oborema buri brother mbumuzuiye ti mumutangedi utatuwara gokonya esengencho nasomete iki kento teteguzingatira gabu na masomo omwana ori obwato Oborema moire skuru anyore esemi bune mwanda onde bwensi omwana oni nabate first born obwato Oborema bonigane skuru ware igare 4 years almost 5 awe August 21st ngo ikare 5 years but bonigare grade 2 ngo chere ko graduate 4 years grade was PP2 sorry are PP2 and he is doing well kiagera erebon yo mo tare imanya actually tare identify tare amanyanga tindi korora erebona ko iro school waria agocheza na abandi bya very jovial lakini umwalimu bweka nero understanding omwana oyo nabwato muchando lakini ngo muikarange na ndo make sure rekeria kama somi mpaka naende uri kabuya na ndimuna abandi mpaka ndo buga bali buya igi musingi bwege amanga nonsi esemi to basa kutigo omwana onga nabwato Oborema ndo bwato Oborema wechingenjo chinyinge tari ogotarra woka ndo bwato Oborema chingenjo chinyinge Miriam ngana yo moeli onta ketena ndata to opako gocha gotero no ngetariki karo gocha na kwara kishongora na mangana to beranchira gocha mwancho muri nta saba mabera liria one fayage ba kebindi gito nkira flow buna nta kete go flow takiro ngetariki ende karo gocha ngana yo moeli okay etariki nabongo gocha nende ekero ne organize naye sawa then yeah
Okay, into kartu kwa antu anyamira. Okay. One your sisters, your sister motebi nko muligitole acha tu erase experience kia yebu naenda Saudi aenda wano. Lebanon naenda akaira naenda taikora agachikoligie mirimo mwancho muligiria. Okwo abire koligeretie omurulego kunga Oborema ase Obogima twabire no musubati Miriam Kemunto kumwira ninde gocha iga in the next 2 weeks gocha kalero ntarenga ibana ntare tisa. I think you can itali kikomire sana moiga ugichebono chiza chibuganirete iga tutwale mbaga kabisa ndo chingano gwa tomwana ole very interesting omwancho muligeria engane ntwani ase Oborema litukoria lero niliye gotebanga banda mbali goturusira igo bakoinyoriwa banda mbana goturusira igo bakoinyoriwa libagalia bonsi balia twabwatera nasinge nchokoretero murubiga asensemo yeimanyiririo yo minto Joshua Auta nabe umwarigania wemeroberio Ndizi TV yo minto Victor Sultan Mbaka ensemo ye studio lisase Abigail Nyanta mabna botambe nche no muralio brother power Jared Wilberforce bye. Ndizi TV Obwansu Gusii.